akuluakulu apita Amunthalika chosatu chiletso chija chimene anayika mu Novemba chaka chimenechi cha 2026 ena komati imeneyonso ndeyititi tafotokozani bwinobwino chiletso chake chiti ayi ndithu makosana tikakutengani mbuyo pang'ono panayi pa 6 Novemba chaka chimenechi cha 2025 pamene apita Amunthalika mtsogoleri wa dziko la Malawi anabweratu kuzalesa kuti ku civil service komanso mapalasteto asiye kulemba anthu ntchito mpaka na mtsogolomu pamene azakonze zina ndi zina kuti ndondomeko imene yolembanso anthu ntchito izayambirenso. Of course pofotokoza zifukwa zake ankanena zona kuti imeneyo inali njira imodzi yofuna kuteteza chuma cha dziko la Malawi makamaka ndithu dziko kuti linalibe chuma chokwanira bwinobwino kuti atha kulemba anthu ena ntchito ndi kumapasa zofunikira ngati ndalama zawo zapamwezi ndi zina zotero. Nawo tikatsata bwinobwino makosana chikirenitu osirire mechi ameneyo makamaka chiletso chimenecho padusatu myezi isanu komanso iwiri pano patitha kusimikiza zona kuti apita Amunthalika aja abweranso kuti no chiletso chimenecho chimene ayikacho chichosedwe anthunso ayambe kulembedwa ntchito mboma komanso mapalasteto ndimene ndithu nkhani zake zikuyendera. Of course makosana tikana chithunzi chimene chikusera pasikini pathupo imeneyo ndi kalata yomweno ndi uthenga wapita Amunthalika ndipo amene alemba komanso kusayinira chikalata chimenecho Chief Secretary President and Cabinet ameneyo ndi abambo Justin Adak K Saidi ndamene ndithu asayinira chikalata chimenecho chomweno apita nthambi zonse za boma aziwisa ndithu kuti atha kumasuka kuyamba kulemba anthu ntchito ndi mmene nkhani zake zikuyendera. Ndipo paja tikatsala bwinobwino nthawi imeneyi kunali ndithu malo ambiri oti amafunikira anthu atalembedwa ntchito kapena kuti malo ambiri anali vacanti kaya ndiye kuti ma CEO kaya ndiye kuti ma directors ama managers. Of course ma CEO ndi ma directors kwina ndiye kuti analembedwa komanso akuluakulu ena mmene munali ma space ndiye kuti no mukuyenera kulembedwa anthu ntchito ndi mmene ndithu nkhani zake zikuyendera. Ndipo potengera ndi chikalata chimenecho chikufotokoza kunena zona kuti potengera ndi financial year yomweno ndi ya chaka chimene cha 2026 komanso kafika kuchaka cha 2027 akunena zona kuti mapalasteto kumeneko andati ni mboma kumeneno anapanga budget yoti alembe ntchito anthu amenewo akuyeneka ndithu anthu amenewo alembedwe ntchito. Ndi of course chikalata chimene anachilembato pa 3 July chaka chimene cha 2026 ndi kuchisayina ndithu kuti chipite ku nthambi zimenezi kuti no atha kuyamba kulemba anthu ntchito kumeneko. Ndithu apa ndi zabwino anthu ayambe kulembedwa ntchito potengeranso kuti ulova wachuluka kwambiri anthu ambiri ndithu anaphunzira skulu pano Mwai Wantchito ndi kuti uli limited. Ndipo paja timadziwa bwino kuti boma ndi biggest employer ndipo kwamaperekedwa Mwai chonchi ayi ndithu ndi zabwino anyamata ambiri amene achoka ma university apeze ndithu Mwai Wantchito pani andino tikhupe kuti polembedwa ntchito anthu amene asazingogwidwa zanja kuti poti amadziwana ndi anduna akuti ayayi amadziwana ndi akuluakulu akuti kapena iye ni membala wa chipani chathu pano poperekedwa Mwai uperekedwa ndithu on merit komanso kuti anthu amenewo ndi zowayenera bwinobwino kuti akalembedwe ntchito kumeneko. Of course tikatsata bwinobwino pakati pa wene okhala mwezi wathu umene mwezi wa June umene ku Ministry of Local Government anduna kumeneko a BNP ndi timu yawo tinaona kuti anatuluka vacancy kumeneko kuti amalemba ntchito anthu ena anapanga ma interviews yani pano nkhani naliona kuti anthu ndithu amalembedwa kumeneko nkhani zake zinazo zokhuzana ndi ndalama za CDF kuti akathandizire ma position anyuwani amene anayikidwa kumeneko posatiranso kuti ndalama ya CDF inakwezedwa ndi kunapanganso create ma opportunities atsopano kumeneko. Ndipo paja timazamva kuti engineers, procurement officers, ma supervisor ndi ena otero amene ndithu amafunikira kuti alembedwe ntchito kumeneko andino tikhupe kuti recruitment imene inachitika mwansanga kutengeranso ndi need ya ndondomeko imene ya CDF ayi mmene monkhani zake ni mmene zikuyenda pamweto penipeni anthu afunika kulembedwa ndithu ndiso maudindo apasipa afunika ndithu akuluakulu kubomako moto aganizira bwinobwino kwa anyamata ambiri ndithu amaliza maphunziro lina ndi lomwe lachoka kuthebali imeneyo ndithu apaseni ma opportunities cholinga choti athandizire kukweza ikonomi ya dziko la Malawi komanso kutumikira Malawi. Ndesi zoti akupasani mwayi kumeneko ku civil service mapalasteto ndi mukakhalinso mbava kumeneko paja kumenekonso kumene mwachuluka mbava kwambiri ku civil service mathandizana ndi andale akaperekedwa gwireni ntchito motumikira Malawi osati mwaganiza masenga kuti nomwe zikapinda bwanji masamu kufuna kubera Malawi kuchita njira zina zachinyengo kuti nomuvindule nkutheka timakosana mwe ndinde manga pankhani imene amakaba amene tofotokoza zoti mtsogoleri wa dziko apita Amunthalika achosatu restrictions kana kuti chiletso chomwe anayika kuti no boma maso nthambi za boma zisiye kulemba anthu ntchito otsatira kuti ameneyo boma linalibe chuma. Ngati maganizo amene tinawo titofotokoza comment section omwe tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.